iti nagan niya po nga Hesus Kristo nga awan sa balin nga makaisalakan kada tayo. Idandanon ko iti kablaw kada kayo, iti dayti nga rabi. Ken iti pribilehyo nga ituloy tayo, iti panag-adal tayo, iti sao iti Dios. Iti dayti nga tiyempo, iti James chapter 4 verse 7 inggan natin. After nga ipresentar ni James, iti warning kada kayo, nga han kayo nga makigay-gayom iti lubong. Haan kayo nga agkamkamali, nga aramiden iti lubong nga kabit ni Apo iti biyagyo. Gapusta no sino tagpanpanunot kada kayo iti kasay, aramid kayo iti biyag, iturturong nyo iti biyag, nga agbalbaling kayo nga kalaban iti Diyos. Anyang nga ti kastak, tapno agbiag tayo nga iti biyag tayo kat makayayo. Ada ka iti instruction kada tayo nga na ito, tapno iti biyag tayo, kat makayayo iti sangwanan iti Diyos. Iso na ito iti saruno ni James. Nga kuna na, ngarod, tata. Ito ko di warning kada kayo, kastoy, ti ekspektaran iti Diyos kada kayo. Tapno kada kayo nga anak iti Apo, kat makita yu, iti panangidalan iti Diyos. Iti biyagyo kat makaayo iti sangwanan iti Diyos. Iti biyagyo kat maadda ti kapapanana. Dahito iti ekspektaran iti Diyos nga ramiden nyo. Dengan nyo dahito, da kayo nga dati lapayag na, da kayo nga dati anak, da kayo nga anak iti Diyos. Lupud-pudno nga naisalakan ka, kahit mo kading biyag nga makaayo iti sangwanan iti Diyos. Umuna. 7. Submit yourselves therefore to God. Isubmitar mo iti bagbagim, iti sangwanan iti Diyos. Agpasakop, agpaituray. Haan awan kumati panunot tayo nga agribildi. Di agpasakop tayo iti ibanghilyo na. Nga ayatan tayo iti ibanghilyo nga nangisalakan kada tayo. Nga ayatan tayo iti sauna. Nga ayatan tayo iti dayaw iti Diyos. Nga protektaran tayo iti dayaw na. Nga agpasakop tayo iti panangidalan, iti misyon kang trabaho na. Kuna iti sangwanan iti Diyos. Di iti umuna nga makaitid dragsak iti puso iti Apo. Kahit mo nga matilo iti mata kan rik na iti Diyos. Di iti ekspektaran iti sangwanan iti Diyos kanyang. Di agpasakop. Di agpaituray. Nasakit tinakam tayo. Kada kayong agardiniro, no itinuang yun, madiin at agpaisakop kanya, magpaituray. Nga itguyod mo dya kanawan, tapatin na dya kanigid. Ipan mo dya kanigid, iguyod na kaya kanawan. Sakit ti ulo, ti kasya nga tarakan, nga imbis nga ekspektar, nga adu iti malpas, ti may sangal daw. Nasakit itirik na nga haan nga agpaituray. Aday baga kada kayo. Awanan sa bali nga makaitudragsak ti sangwanan iti Diyos. No nga iti makita na itanak ti Diyos. Kat managsubmitar kanya na. Nga awan iti panunot na nga aktivista iti suna iti sangwanan iti Diyos. Nga ti panunutan na kat agribildi ken agbiag isuna iti kayat na. Nga iti panagbiag na kat I did it my way. Han nga mabalin di jay. Iso nga agpakpakasya kapsat. Kahit mo agbiag nga makayayo, iti sangwanan iti Diyos. Tada kayo matinikan ni Apo, iti pribilehyo nga makayayo iti biagyo. Gapos kini Kristo, anyang iti kastatayo nga ron. Agpasakop tayo, iti sao, kan turay, kan panangidalan, ti Santo Espiritu, kan iti sao, ti Apo, iti biag tayo. Diya iti umuna. May kadua. Resist the devil and he will run away, flee away from you. Resisting katan lang ay bagaji password nga in Jesus name umikat ka nga diablo. Awan ti makita tayo nga kasyay di Bible. Awan ti makita tayo nga kuna tayo nga ususaran tayo dagiti nga passwords tapno umikat iti diablo. Haan mo't nga suggest iti Bible iti anting-anting. Karkaroon nga iyaban iti diablo. Hanmat nga isat suggest kung awan ti advice ti Bible nga iparpartiyam. Anya ti biyang di baboy nga mangabog demonyo. Aray ba kada kayo? Yung kasta ni Christ Jesus nga nang resistar iti diablo kat it was displayed
di chimpu di wilderness idi nabisbisin isuna. Imay ni Satanas kat kunana. Nabisbisin kan araminom dati nga tinapay. Dati bato nga tinapay. Tapno da ka nang. Dakas ka dito mayat. Naman jati yung kastaniyan niya ti kunan ni Kristo. Man shall not live by bread alone. Apa yang dakas ka? Apa dakas ka iti mangan? Ha? Nung ti kayat iti diablo kot iturayan ni Kristo Jesus. Ariba kada kayo. Panaman isuna iti templo. Kat napan isuna iti templo, idinalpas nga napan isuna iti templo, iti tuktok ti templo, aglagtukat ta. Kat ko na ti sao niya po Diyos, umay dagit anghel nga, palubos nga masubat iti isakam. Ngam ko na ni Kristo Jesus, naisurat iti sao ti Diyos. Naisurat iti sao ti Diyos. That is how, no kasatno nga agresistar, kan labanan ti sao ti Diyos. Sao iti Diyos ti usaran nga pangdadal kan panangresistar iti diablo. That is how. Dahit at instruction kada tayo. Nga tenak ti apo kat no may iti diablo naisurat iti sao ti apo kastoy. Naisurat ti sao ti apo kastoy. Usaran tayo iti sao ti Diyos. Sumaron nga panangresistar kat babaan iti kanta. Adamat ti importansya iti kanta. Idi jempo nga marisdisturbo ni Saul iti diablo ada ni David nga agpi-play ti harp. Kat every time agplay ni David iti harp ada iti diablo. Da iti diablo nga da ito nga mangdisturbo kini Saul katumikikat. That is because in the playing iti harp, in the singing iti songs, in the playing iti panakaitagay iti nagan iti apo. Han nga maanusan iti diablo nga dengdengen iti kankanta nga may tagtagay iti nagan ti apo. That is how people katresistaran da ti diablo. We resist the devil by prayer and fasting. May dagiti disipulo ni Kristo kat apay di hami may kat di demonyo nga di nga naglugan na iti nga ubing. Kat kuna ni Kristo Jesus kanya gapusta daytoy nga sitwasyon, daytoy nga okasyon. Kasapulan iti napingat nananay nga panagfast. Kasapulan nga iti bagim kat asinig kat isangwanan iti Dios. Nga awan iti rason nga iti diablo. Kat disturbuan na ka, kanlapdan na iti panakausar mo, nga panangikat mo kanyana. Dahito iti rason no apeng hanyo mapaikat. Because haan kayo nga nasilig nga unay nga ekspektaran. Haan kayo nga ready nga mangsango da iti nga demonyo. Kurang iti wagas yo. Kasapula ka nga isimpayo iti bagbagyo nga nasayat. Tapno handa kayo lang nga katawan iti diablo no itimteng iti simpu kat papanawan yo sula. So those are the instructions nga kung nati sa ti apo. No kasatno nga resistaran tayo. Awanon da duma. And kasatno nga iti may isang anak iti Diyos kat makayayo iti sangwanan iti Diyos. Nuhan na nga'y palubos iti diablo nga turayon iti biyagna. Sumaruno jay kunana pa'y draw near to God and He will draw near to you. Masidig ka ti sangwanan iti Diyos. That is a third. Awanan na duma nga way tapno makasidig tayo ti sangwanan iti apo nuhan lang nga babaan kini apo Isus. May salang iti mediator kada tayo. Awan ti mediatrix, awan iti santo. The Bible, awan handa nga'y palubos, kan awan ti scriptural basis tayo, nga dati pa nakabalin, kan otoridad ni Maria, nga mangidanon kada tayo ti sangwanan iti Diyos. Iti sangwanan iti apo, adalang ti may isang nga mangidalan kada tayo ti sangwanan ti Diyos. Di ay kat isuna lang nga ni apo Isus, awanan da duma. Kat babaan ti panagkararag, madanon tayo iti Diyos. Madanon tayo ti Diyos, babanti, wagas ti panagkararag, nga iso ti pangidanunan ni Jesu-Kristo, ti kararag tayo ti sangwanan ni Diyos Ama. So nga ko natin sa tiyapo, draw near. It gunawain nyo di chimpo nga masinag, da kayo tinekan ti pribilehyo, nga masapol nga mapangka di templo. At anytime, manya nga aldaw, babaling kayo nga danunan, nga masapol nga aday ti sakripisyo yung nga baka, karniro nga kanayo, tap na masidagan nyo suna. Iti da iti nga chimpo nga pribilehyo, nga nawadwadwad, nga netet ka, gundawain nyo, ti masidag ti sangwanan iti Diyos.
That was the instruction dito. Haan nga babaan iti padi, haan nga babaan iti ministro, it is only babaan kini Kristo. Iti ministry na nga isuna iti mangipadpaadi ka dito mangisasideg ti kararag tayo. Kini Diyos Ama, babaan ti panangi, asideg tayo kini Kristo, iti kararag. Pangupat, cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Nalinis nga ima. Nalinis nga biyag, nalinis nga puso, awan pa nagduwa-duwa na. Ham ekspektaran nga may ayaw mo iti Diyos, no aday lamlamang mga basol. Nuray nga ima kat maususar, iti kalukuan kan basol. Day nga ngiwat nga day kat maususar iti basol. Ham ekspektaran nga iti sangwanan iti Diyos kat iti pusum kat narugit iti basol. Ada iti hidden nga kaya-kayat yung nga basol nga raramidan. Ham ekspektaran nga iti Diyos kat may ayo isuna, no iti biyag mo kat agduwa-duwa iti pamatim ti sangwanan nga. Ada ti panagduwa-duwa mo kanyana. Han nga makaito iti sangwanan iti Diyos ti ay. Insulto iti biyag nga ti maysa nga anak iti Diyos. Kat ada iti lamlamang nga basol na, kan agduwa-duwa isuna. Quis-questionaran na iti panakabalin iti Diyos. Quis-questionaran na iti wagas ti Diyos. Quis-questionaran na iti sirib iti Diyos. Quis-questionaran na iti sovereignty iti Diyos. Nga kaslamot ti nalalaying isuna no iti Diyos. Nga namarswa kan nang isalakan kanya na. Lastly, humble yourselves. Iti verse 9, sumaruno pa, be afflicted and mourn and weep. Let your laughter be turned to mourning and your joy to heaviness. Dahito di panangirik na sincero nga panakisimpatya dagiti anak ti Diyos nga madadagsanan. Awanon da duma nga makaitadragsak iti puso ti Diyos. Nohan lang nga dagiti anak ti Apo kat amuda ti mangisakit ti anak da. Nga ti anak ti Apo kat makita da nga isakit da. Dagiti mapadpadas kan madadadal kan mapabusong anak da. Iti sangwanan iti Diyos nasideg isuna kadagiti mangisaksakit dagiti napaba. Kadagiti makirikrik na dagiti mapabusong anak iti Diyos. Dagiti makikarkara dagiti sangwanan iti Diyos ti padas da. Iti sangwanan iti Diyos maragragsakan isuna nga mangkitkita. Nga dagiti nga anak na kat makitkita na iti bagina nga iuray isuna kat amuna iti mangisakit nga Diyos. Nga dagiti nga tattao kat ikanda ti importansya iti kakabsat da iti Apo. Nagsakit iti sangwanan iti Diyos. Nga dagiti anak na. Awan pakialam na dagiti daduma nga anak iti Diyos. Nga ti buko da lang ti panpanunutan kan. Iti buko da lang. Di bagbagi da lang ti panpanunutan da. Nga ti panangkita da iti kakabsat da. Usaran da lang. Para iti promotion iti bukbuko da. Panunutan iti ay. And lastly, humble yourselves in the sight of the Lord and He shall lift you up. Anya rito it is humility. Nothing more, awanon ti daduma nga mangtilo, kan makaited ragsak iti sangwanan pay, iti sangwanan iti Diyos. Nuhan nga dayto pay, nga ingayon tayo nga panunutan. Di na pagpakumbaba nga panagpuspuso. Di pa nagpuspuso. Nga admitaran na ti kinakaurang na. Nga amuna nga isuna katapok, isuna nga hana nga kaya nga agbiag diti daga nga awan iti Diyos nga mangiturong iti biag na. Nga iti biag na kat amuna ti importansya kan lugar iti Diyos nga masapol agpaituray isuna. Tano awan iti Diyos. Awan kapapanan. Adda ti panagsamitari iti sirib iti Diyos. Adda ti panagpalintumang na nga idumog na iti bagi na nga tapok na isuna ti sangwanan iti Diyos nga kasapulan na iti Diyos iti biag na. Nga kasapulan na nga nga ipaituray iti biag na iti lintag kenwagas iti Apo. Kagurgura tayo dagiti naglalastog, di ba? Anya tanyo kay anya ti may isa nga masasaran nyo dagiti tattao nga masabsabat yo. Mahangin masyado, nahangin ah. Kaya ito kadi nga makikatkadwa dagiti nag-aangin nga tao. Iti sangwanan ti Diyos. Awan tinaydumduma kanya na. Nagdagsan tirik na. Nga dagiti anak na.
kat feeling da, kat man nakabalin da unay nga handa pa'y malagip iti Diyos, iti biyagda, nga isuti nang ito, iti estado, iti panagkita da kat, isuda kat invisible kan sobra nga manakabalin, nga nangakasapulan ti Diyos nga mangiturong ti biyagda. Nasakit tirik na ti Diyos, ijay. Kabsat, dagitoy, iti instruction, nga napan iti panunod ni James, nga kita na di tsimpuna, nga dahiti ti makikita na nga problema dagiti anak ti Apo. Nga di problema nga adati agpan panunot da nga aktivista, agpan panunot da nga awol nga rebuild iti sangwanan ti Dios. Nga handa nga resisistaran iti diablo, ipalpalubos da ti diablo nga mangtengel tirik na panunot ken nakanda. Nga dagiti nga anak iti Dios ket imbes nga gundawayan da iti pribilehiyo nga masidag ti sangwanan iti Dios, ka fellowship da iti Dios. Ti pribilehiyo nga ni Jesucristo ti mangisasadag kanya awan, hamo makita ti panagkararag. May lasin mo ti may isang tao, no asidag isuna ti sangwanan iti Diyos. Mariknam isuna, no kanay isuna ti presensya ti Apo. By the presence nga kaduam isuna. Samaruno, di panagbiag nga nalinis. At ekspektaran nga agbiag nga makayayo ti sangwanan iti Diyos, dikit kitaan ni James ni. There's something wrong, ada ti limlamang dagiti nga tattao, ti basol iti biyagda. Hanga mabalin di ayo. Di panangi karik na, dagiti anak. Di panangi sakit, dagiti nakapoy. Nahanda lang ang bagi dati panpangutunda. Ada ti panangi patugda, dagiti nababa, kan nakapoy nga anak ti Apo nga kakapsat. Kan lastly, di na pagpakumbaba nga panagpuspuso. Manon ti binalsig ni Apo Diyos, itinapalabas, gapus ti kinapangpangas da. Ni Satanas, dagiti anghel, ni Herod Ijax, ni Samson. There was a time, uray pa man, dagiti kings, nga nagbal nga leaders, iti land, iti Israel, kag Judah. You see examples and examples nga binalsig iti Diyos ti biyagda. Gapusta naglalastugan. Haan mo nga urayan kapsat. Nga balsigan da kaniya po Diyos. Tahang aglukluko isuna. Nung nalastug ka nga agsasaw, naglastug ka nga panangkit-kitam ti bayong kasi kati kalaingan, kamayatan, kan kaya si kalang ti standard iti lubong nga diba kaniyam. Balsigan da ka iti Diyos. Haan kumanga, hanyo ipalubos di ay. Ni Apo, iti mga iwan. Kaya ni Apo Diyos ti madayaw, iti dahi nga tsimpo, iti adal tayo, iti sa una. God bless, and good night.